donga. Sala. Sala. Na·song ia aba jumin sambao na·song na me·chik sakgniko message-kan rodilemna. Angni mirang namjaenga. Angni mirang nosto ong·jok bang·en. Maiba jangjokma an·ching aganetgipara. Na aganetamokonba, awe? Oh, hai wa. Bang chuktiwa. Nona aganetamang. E me·chik sakgnira. Angade me·chik sakgnikode. Me·chikkode ane gronge nikkujani. Main daknok ande. Siange niairikona. Oi, ye, ino ha. Hau, bano. Ya, ya, icha na. Mai anga asong buru yatchiranga. Iba chingkuta. Ye, gede, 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 ya, rama, rama, ya. Asong. Asong, gede. Asong. Eh, na·song mai dakna buru jatchiranga. Uda na·ra mikcha ka·sae dongoma dongja niha? Dongja, amaija. Dongja, mikcha ka·sae dongjode golpoe dongna ine agantarong ade. Hus, ade me·chikrangming golpona krachenikade. Maike krachejok me·chikming golpona. Are golpo rongjaro. Ja. Nang·ko mikchana sikenga murong·a. Hut, ade mikchajano. Ade normal gipakon nitikaha de. Hut, angko maina jatchirangwa. Achongete. Hut, jitang, jitang. Ija. Jitang, ija, aro jitang. Siak nabe ade, ama chakani negen ade. Angko jatchi achongete nangjen achong. Mandin namja kundi ru, ma·gipa cha agani on·a mingodi, tis andi kenadi. Ia mandide, mikcha namoba, ma·gipa cha agani on·a minga. Kam ong·ja kundi mandin, jada bodo daka, ma·giparang cha agani on·a mare. Eh, na·song angko maina antamang, tarike golpo bujok. Ari somoi dongja, nokchina angna ade tarike. Ang da·si nakanjokba. Ang nangkora mikchana niha go, okame pa·a. Eh, dari mikchanade man·jawa. Golpo rodi robo, ari mikchanade man·jawa. Golpobo. Mikchajong ade golpojang are. Eh, dongba ade igenok jade. Oi, oi, yang knabina. Eh, jat, ade igenok, ade ama de. Mikchana, gugijangko na·song drai mikchatnabe. Eh, dongba, ade mikchajang ade. Ha, iba chingni a, mikchajajokaba anga da·ode nangko. Golpo dongna ia dikdiksa arataniko iba. Mai. Maina. Achongbode dikdiksa golpo dongna arataniko. Sajokirangni bagano mai dakmoera angni jomino. Bisong angni aba sambao me·chik rodilemingna, me·chik saksa, me·chik sakgniko me·asa saksa rodilemingna, angni abani mi namjaenga. Dongsokana tika nonga. Salarang mai daknga. Sala. Sala, na·song ia aba jumin sambao na·song na me·chik sakgniko message-kan rodilemna. Angni mirang namjaenga. Angni mirang nosto ong·jok bang·en. Na·songan angni mi dal·a dal·a ba. Game mekin nosto ka·a na·songan na. Oi, oi. Mai dokna nangan ari bikura. Dokna dangko dokna. Dakrike nangmang. Yes, dakgrikja mija, me·chikming dakgrikode man soman bon·a. Nang·a dakgrikja. Angko amgen a. Amade amaigen. Nang·kora. Gamjanajok. Na·songba angni a·palangoha ronga dakjoknaba. Uara angni jongkoba amba, na·ara maina doknangjok biko. Ui, ino uia angni a·bao mirang nosto ong·ajoknaba. Dokna nange dokaigen ade. Angara bikora noko sal ding·ani giminsa. Inona attamo sal ka·sinani giminsa, re·baeha dikdiksa lekka poraiani giminsa aganenga angara. Na·ara maina ibae biko dokjok, maina hero dakengjok na·ara. Biko dokani bate angko dokna nangamba, angming dakgrikon ong·aming na·a. Tit, nang·ming belbeljajok. Iangbo, iangbo, iangbo. Ade, nang·ming bekbeke dongode. Sinoha. Iangbo. Me·chik sakgni, me·a saksan grongno, gimingna angko dokna am·pilno. Tol·ataijok ande sala. Joknade nanggenna? Tanggiparan dakna be ong·sona? Am, am, am. Na·songba angni a·barango gronge gongnimingna, a·pal nametjamna, dao sia dakgrong angko. Iangbojok. Ade namnikbajangjok.